Co wy pierōny kōmbinujecie? Mosz wōngel do lustra. Kurde, co z wami mōm? Co, wodziona ci smakowała? A jak niy zaniesiesz tego wōngla, to ci do szmōnta kopiymy, o! Jo, jo, bez chyba heflaku dostana. Wszystko było. O, dobra, dobra, a idź, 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 idź. Ty, słuchej, Toluś, co ty na tyj bramie robisz? A co cię to ôbchodzi? Co ty robisz? A co tyn wōngiel tu robi? Powiydz mi. A co ty sam robisz? Co jo robia? No. Jo je tam, rozumisz, ty tu na bramie. Idź tam. Ty mosz pilnować, rozumisz? Idź tam i tam sie wachuj. Sam je mōj plac, ty pierōński kurduflu. A co ôni tam robili? Słuchej, co ôni tam robili? Skōńcz mi sam wynokwiać, mi sie niy wtrōncej do mojij roboty. Ty sie niy wtrōncej. Jo wiym, co jo robia, kurde, bo chopie, niy nerwuj mie. Rozumisz? Pilnuj bramy, rozumisz? To je twoja robota, moja robota je tam, rozumisz? Jak cie mazna bez tyn gupi pysk, sie Ja? Ty niy mazniesz, ja? Pierōnie, Ochrōna!